Günaydın, günaydın, günaydın kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Temizlik yapacağız. Ama önce beğenilerinizi alalım öksüz yetimlerimiz için ve benim hala burada olduğum için. Beğenilerinizi alabilir miyiz? Evet, bir beğeni, bir kalp, bir yorum. Nerelerdensiniz? Bizi nerelerden yapıyorsunuz? Kahvaltıyı yaptıktan sonra ne yaparız biz hanımlar? Temizlik, mutfak temizliği. Yani bu kahvaltıdan sonra makinama kızıyor. Makine çalışacak, onunla ilgilenmeyeceğim ya, şu an makinama kızıyor. Olmasa biz ne yaparız? Ocağımı ilaçladım. Biraz sonra sileceğim. Kurumaya başladı bile. Ben ekipmanlarımı hazırlarken o kurumaya başladı bile. Şundan biraz daha sıkayım. Reklam değildir. Gerçekten çok güzel. Kullanışlı. Aslında fırının içine de sıkmam lazım. Neyse şu üst katı bir halledelim. Şöyle yukarıdan doğru. Buraları zaten devamlı siliyorum. Bugün de buhar makinesine şöyle geçeyim üstten sadece. Buhar makinama da havlu dikmem gerekiyor. Havlu derken yani buhar makinesinin ucu oluyor ya. Şöyle taktığım şöyle bir parça oluyor aslında. Şu küçük bir parça, onu dikmem gerekiyor. Airfryer'ımı ilaçladım. Yumurta haşlama makinemi ilaçladım. Bakarak düdüklü tencerem airfryer dışında ilaçlayacak. Ondan sonra şuradan şöyle temizleyip gelmeye başlayacağım. Gel. Gel hadi git azıcık gel. Gidecek biraz, kalk gidip gelecek. Deşarj oluyor dışarıda. Bu arada ne yaptım? Et haşladım. Makinede haşladım orada. Artık haşlanmış biçimde dursun, onu bir yemeğe çeviririz. Hani elimin altında olsun diye. Bunları arada bu şekilde yapmam gerekiyor ki mutfakta yağ oluyor değil mi? Yani bir de dışarıda durduğu için hem içinde bir şeyler yapıyorsun, hem burada dışarıda bir şeyler yapıyorsun. Haliyle ne oluyor? Yağ oluyor. Bu arada ne yaptım? Mutfak bezlerimi yine ayarladım. Mutfak bezi deyince geçen yine bir takipçim yazmış, mutfak bezi siyah olur mu? Olur galiba. Çünkü özellikle yapmış adamlar. Bak mutfak yazıyor. Şimdi onlardan iyi mi bileceğiz? Yazmışlar, aldık biz de. Artık ocak bezimi tekrardan soranlar olmuş. Ocak bezim bu şekilde. Markasını göstereyim ben size. Ocak bezimde neden böyle? Cam ocakları silerken bu yumuşak yeriyle camları siliyorum. Bu yeriyle de sadece iki parmağımı takıp metal yerini siliyorum. Markasını göstereceğim. Reklam değildir, marka bu. Ben bundan 20 tane daha aldım. Bunlar da mutfak bezim benim. Yani hani beyaz, güzel oluyor. Göstereyim tekrar markayı. Reklam değildir. Yani ocak bezimin markasını soranlar için de o. Şimdi ne yapayım? Ocağım şuradan bir şu kurumuştu. Onu şu konuşamadım ya kız. Dur, heyecan yaptım. Üstündeki yağları hemen şunları bir alacağım. Bezim daha fazla hani kirlenmesin. Çünkü bu sprey yağları kabartıyor ve atıyor. Sizin kullandığınız özel spreyler var mı? Özel ilaçlar var mı böyle şeye? Ben çok böyle bir şeyler yapıştığı zaman, mesela reçel yapıyorsunuz. Reçelden aklıma geldi. Kiraz reçeli yapacağım da. Kirazları şekeri yaptım. Reçel yapıyorsunuz. Diyelim ki taştı. O da ocak sıcak hemen şey yaptı. Nasıl diyeyim size? Üstünde kurudu kaldı. Ne yapacaksınız? Hemen İngiliz karbonat. Karbonat. Biraz limon tuzu. Hemen üstüne de getirip böyle bir peçete ya da işte kağıt koyuyorsunuz. Onun üstüne de sirkeyi döküyorsunuz. Bir güzel temizliyor. Bunun kokusu da çok güzel, reklam değil. Ben böyle şu an gösteriyorum ilaçlarımı, kullandığım ilaçları. Çünkü devamlı gelip bana soruyorlar falan. O yüzden bunları böyle alma sebebim, dediğim gibi bezim çok yağlı olmasın. İlk kafasına bu şekilde alıyorum ki bez yağ olunca oradan oraya biliyorsunuz yağ olur gider yani. Hiç değilse şöyle temiz olsun. Şimdi ne yapacağım? Camın üstüne fazla bir şey sürmeden şu buhar makinemle sadece belirli yerlerini bir yapayım. Buhar makinem Karşı'nın reklam değildi. Bugün böyle reklam birle geçiyor. Şimdi ocaklara kullandım. Normal işte duvarlara kullandım. Petek arasıydı, şuydu buydu. Uçları böyle değişik. Ben bunları böyle ayrı ayrı poşetlere neden koyuyorum çünkü tuvaletleri kullandığımda lavabo lavabode fırçalar karışmasın diye. Mantıklı değil mi? Karışmaması da gerekiyor bence. Bu arada uç geldi. Geçen satın almış. Bak şimdi ne kadar kolay yapıyorum ya. Öbür türlü buna takılıyordum, böyle yapıyordum.
Gerçekten bak şimdi daha kolay. Bunların içlerine hani parmağınızı sokamıyorsunuz haliyle. Ne yapıyorsunuz buharla? Düğmelerin altında bile yağ olsa gidiyor. Kenarlarda öyle. Geçen benim temizlik videomdan sonra çok soran oldu. Makineyi çok soran oldu. Gerçekten çok beğenmişler çünkü. Kullanışlı. Bu kadar. Gördünüz. Şimdi beyaz bezleri getirdim. Neden beyaz bezleri getirdim? Biraz önce sildik, temizledik, kabasını aldık ya. Buhar makinesiyle şimdi yaptıktan sonra yine göstereceğim. Bir de ben biliyorsunuz bunu ocağım her zaman temizle. Yüzünde 2-3 kere temizlediğim bile olur. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar da temizleseniz buhar makinesi gene çünkü bu aradakileri bile atıyor dışarı. Şununla geçelim. O yüzden cam spreyimi oradan bir verir misin benim? Kızacak şimdi bana geldik. Yakaladı yine. Ne yapacaksın cam spreyi? Bu listeyi parlatacağım. Sizden sonra yemek yapacaksın. Yapacağım. Alakalı daha iyi pişiyor. Güzel oluyor. Yani, Şöyle güzel görüyorum. gerek yok. Ben kendim. Yok şu bezlerim falan hep soranlar olmuş da onları göstereyim diye şey yaptım ben bir de. Hani hem de temizlemiş olurum. Hiç temizlemiyorum zaten. Hiç kaç aydır temizlenmiyordu. Dünden beri içtimai çıkmadıydı. Evet. Oğuzhan da şimdi diyecek dedektörler gelecek anne iyisi. Aa öyle diyor. Gidecekler bir yolcu ettim geldim. Geldim. Yolcu ettim geldim. Yolcu ettim derken uzun yola gitmiyorlar. Bir işleri var onu halledip gelecekler. Tamam şimdi cam spreyle silmeden önce biraz sonra cam spreyle sileceğim. Şu reçel yapacağım ya onu bir içeri alayım. Kiraz reçeli. Çok az bir kiraz kaldı. Yemiyorlardı. Ben de hemen kötü olmasın diye şekeri döküverdim üstüne. Az bir kaynatırım şöyle. Değil mi? Bir de şu etimi haşladıydım. Onu şuraya koyayım. Bunları da tıraş köpüğüyle yapacağım biliyorsunuz. Onu da gösteririm tekrar. Kaç dakikan kaldı? 40. Yumurta haşlama makinesi. İçi bazen böyle kireçleniyormuş gibi oluyor. Onu da ne yapacağım şimdi? İlaçladım. Tyson içeri girdi herhalde. Tyson. İçeri mi aldın Evşan? Çok güzel yapıyor bak bu buhar makinesi çipi falan da döktükten sonra gerçekten güzel yapıyor.
makine var ya gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. Berçin gel. Bak şimdi gelecek. Hadi gel. Ne kadar büyümüş. Görebiliyor musun? Gel. Şöyle göster. Ha görünüyor oradan. Kamya gel oğlum ha. Ha. Gel. Kamya sit. Otur. Hadi ver. Hadi. Ha. Niye düştü sor yani niye? Ha. Otur dayı, otur dayı, otur dayı. Ağzını yüzünü yediyor. Otur dayı. Heh. Heh, tamam bitti, başka yok. Başka yok. Değişenmişleri. Nerede? Çok kıskanıyor. Çok kıskanıyor. Gerçekten söylüyorum. Çok kıskanıyor. Bak bak. Bizim eve mi gelin? Korktum. Dedim ne oluyor? Eşek. Korktum. Bunları şey yapacağım. Bulaşık makinesinin bitmesini bekliyorum. Bulaşık makinesini atacağım. Mikrodalganın camını da çıkartacağım. Şöyle. Mikrodalganın içine bir açtım. Bunu da dışarı atacağım. Şöyle. Dışarıda yıkıyor. Sadece dışarıda yaptım. Dışarıda kaldı. Bulaşık atacağım. Şimdi hepsini güzel oldu. Bunu aslında şu demir uçla yapmam lazım. Ay bunu takarken de demir uçlar var ya, ay insan eline batıyor. İncecik incecik. Ha niye giremiyorum buna? Allah Allah. Ne tarzda? Bak bu kilitli. Buna bir şey olmuş. Aa bu öbür şeyi uzatmanın yüzü. Pardon. Şimdi airfryer içinde ben ne kadar da kağıdını kullansam ne oluyor? Yağ oluyor haliyle. Bu da bu ucu biraz sert olduğu için buraya sıkmayacağım. Uzaktan. Uzaktan var ya Bluetooth'lu çalışıyor orada. Bunu da makineye koyacağım. Şuralarını da bir sıcak var. Kapatayım, ucunu çıkarayım. Uçları devam değiştirmem gerekiyor çünkü yüzeye göre uç kullanmam gerekiyor. Çünkü şimdi ne? Bakaratın düdüklüsünün kapağı.
güzel oluyor. Buhar çok güzel temizliyor. Ne yaptı? Dur ben ona bir şey vereyim. Diyorlar ki airfry sağlıklı değil. Ne yapalım? Hani her şey sağlıklı değil aslında. Yağda kızartma da sağlıklı değil. Bir de biz devamlı kullanmıyoruz zaten. Hani ama çok güzel oldu. Bunu da bununla sileceğim. Şimdi temizlediğim yeri yerine alacağım ya. Yerleri de tabii ki temizlememiz gerekiyor öyle olunca. Bir buhar tutacağım, hemen sileceğim. Altını silelim içine. Tamam. Şunu da yapalım. İşte buhar makinesi benim elime geçince böyle oluyor. Damar durmadan pıs, pıs. Orayı temizle, burayı temizle. Eşim de onun için kızıyor. Hani oturmuyor, boyuna bir şey temizliyor. O yüzden. Buhar makinesi falan beni çoğu zaman götürüyorlar, depoya koyuyorlar. Ben de tamam götürün, yapmayacağım diyor. 3 gün sonra gidelim mi buhar makinemi getirin. Mazlumu getirin. Ya deterjan falan çok kullanmanıza gerek kalmıyor buhar makineniz varsa. O da iyi oluyor yani. Hani makinaları kullanmak bir şey değil. Makinaları temiz kullanmak önemli. Anladınız mı? Yani bir şey kullanıyorsanız niye gittin yani? Temiz kullanmak önemli. Fişlerine kadar buhardan geçiriyorum. Hani oluyor ya olmuştu falan da. Hemen altlarını da sildikten sonra yerlerine koyuyorum. Şimdi bana gelse bir temizlikçi, bir yardımcı. Olacak mı böyle? Şöyle baktığım zaman, şimdi mis gibi oldu diyebileceğim mi? O yaparken ben şurayı da yap, burayı da yap diyebilen bir kadın da değilim. Ne olacak? He. Ben bu biberleri atacağım. Çok acı biber bunlar. Tohumunu alacaktım. Sonradan düşündüm. Tohumunu alttan atacağım ki sonuçta bizim evde biber yiyen yok. Acı biber yiyen yok. Asam mı olur? Geçen gün şu çiçeğimi de soran oldu. Bu çiçeğim benim yapma, sahte çiçek. Bu da dekor için kullanılan tahta. Korktunuz mu? Biraz önce Instagram mesajlarına baktım gene. Instagram'dan bana mesaj yolluyorsunuz. Çok teşekkür ederim ya. Ne kadar çok severim varmış.
Ve benden selamlar istiyorsunuz. Onları tek tek yazacağım. İnşallah yarından sonra vloglarımda size selam yollamaya başlayacağım. Hatta biraz önce kahvaltıdayken eşimle okuduk. Şimdi aklıma gelmiyor. Bir minnoşuyla izliyormuş bizi. Tarçın gibi. Tarçının sesini duydukça heyecanlanıyormuş. Onları falan tek tek okuyacağım. Listeleyeceğim böyle. İnşallah yani. Allah izin verirse. Tıraş köpüğüm nerede? Hemen kontrolü çekelim. Aha, tırnağım kuruluyordu. Tırnak da yok ki. Yakından göstereyim size şöyle. Düşme şurada dur. Şöyle göstereyim bak. Gördünüz mü? Tıraş köpüğü mucizesi diyoruz biz buna. Hemen tıraş köpüğünden kenardan da bir geçeyim. Ama buharda biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Görüyorsunuz mu? Ha, bu tıraş köpüğüyle oluyor. Buhar makinasıyla değil. Onu da söyleyeyim de. Ha, hani buhar makinem yok, tıraş köpüğü işe yarar mı? Yarar. Ama bak. Görüyorsunuz. Çok sıcak olmuş kız şeyleri. Vallahi. Buhar makinesiyle şey yaptım ya. Burada bir şey yok. Ama bunu yaptıktan sonra makineye falan atmıyorsunuz. Bak göstereyim bunu da. Şöyle etrafını tamamen göstereyim. Ha. Atmıyorsunuz makineye. Makine karartır. Bu çok küçük olduğu için buhar çalıştırmayacağım. Neden? Çünkü elim yanar kız. Elim yanar. Ama göstereceğim size nasıl yaptığını. Durulayacağım, ondan sonra kurulayacağım. Tamam, bitti. Gördünüz? Tamam. En sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Bunları bu kadar yaptıktan sonra şunların altı küfleniyor ya. Neden bunlara güzel bir şey yapmazlar? Dolaplara koyunca falan böyle altları küflü olduğu için dolaplarımızı şey yapıyor. Bak, tıraş köpüğüyle tıraş köpüğünün altını temizliyoruz. Artık Türk kafası işte. Makinem de bitmiş. Kahvaltılı şeyleri de boşaltırıp bunların demirlerini de atmıştım. Onları da çıkartırıp bu demirleri değil, üst kabak demirlerini. Hemen şunları bir turlayalım o zaman. Şöyle bir sileyim. Hangisi temizde kız? Şu bunun içine şunları.
Hemen bulaşık makinamı da boşaltayım. Bunları da makinenin içine atayım. O demirleri de makineye atacağım çünkü. Bu tel de tertemiz olmuş. Da kurusun. Yumurta makinamın parçaları. Şimdi şunları bir atayım makineye. Şu bakıyorum başka ne koyabilirim, ne yıkayabilirim. O yağ oluyor sonuçta. Değil mi? Ne yapalım? Atalım, yıkayalım yani. Buhar makinesini geçtikten sonra. Bu kadar. Şimdi şu fırçayı kullanacağım için bu fırçaları da makineye atayım. Üst katına. Hiç dert etmeyin cama geliyor falan diye. Bunun ucunu hemen takacağım. Camı da böyle sileceğim. Sonra cam spreyle silip bitireceğim. Hiç sorun değil. Haliyle. Görecek. Bunlardan dikmem lazım. Bunlar eskidi. Eskidi. Yağlı olan yerlere bunu kullanıyorum hemen böyle. Dolap kapaklarını falan filan da bunları kullanıyorum. Bunlardan dikmem lazım. Onun içinde bir rol aldım. Onunla dikeceğim. Yapalım. Bitecek. Spreyimi şuraya bir koyayım ya. Şu bezleri de koyayım karışmasın. Şöyle bir kat şu tarafa kadar gittim. İkinci katı geçiyorum. Videoyu çalıştırmayı unutmuşum heyecandan.
Cam spreyle silmeden parlamıyor. Cam spreyle şöyle bir sileyim. Bir de şimdi şuraları buhar yaptım ya. Kenardan gelenler olursa tertemiz olsun. Şimdi de bir insan yemek yapmayacağım. Yapacağım. Ama olsun temizde yapayım. Kirliler böyle kirlendikçe yapınca ne olur? Üst üste katman gibi biner o ya. Ondan sonra da ama yap çıkmaz. Kız çok güzel parladı. Heh. Şimdi bana akşam mesajlar gelir. Kalktım temizlik yaptım. Kalktım mutfağımı topladım. Kalktım yağları sildim. Yapın güzel oluyor. Temizlik gibisi yok. Hatta beni izlerken açın. Siz de bir yandan temizlik yapın, bir yandan beni izleyin. Motivasyon videosu gibi olsun. He? Ne olacakmış? Nuray. Bilmiyordum kız beni izlediğini. Hüseyin abime de selam söyle. Vallahi çok üzülmüş o da. Kanalı kapatacağım diye yazmış bana, kapatma. Ben senin fanınım, her gün izliyorum seni. Cillop gibi oldu vallahi. Bak göstereceğim. Ne kadar görünür buradan bilmiyorum ama dur kız kamerayı elime alayım. Bak şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu ocağımı. Nasıl? Hı? Kız çok güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Kaynağım bugünle benimle gurur duyacak. Canım benim. Diyecek maşallah benimle. Ne güzel yaptı her yeri tertemiz yaptı bize. Eminim zaten gurur duyuyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Göstereceğim dur. Göstereceğim. O kadar yaptım. Bak dolap altı kapakların üstü. Ne kadar çıkmış? Ha? Buhar makinesiyle bir de düşünün. Çünkü ben bulaşıklardan sonra falan hep siliyorum. 2 günde bir siliyorum, temizliyorum. O yüzden fazla çıkmıyor. Yukarıları da yapmam lazım. O zilemi de ozu yaptım yukarıda. Yardım etsin annesine. Oğlum benim. Mikrodalgamın içine yapacağım çünkü kahve yapmam lazım. Kahve makinesi de var da işte bak. Ben makinede kahve yapmıyorum. Düşünün. Çok güzel oldu kız. Gerçekten harika oldu ha. Şimdi elle silmek başka. Buhar makinesiyle şöyle üstünden geçmek başka. Gördüğünüz deterjan da kullanmadım. Akşamları bulaşıktan sonra ama deterjanla geçiyorum. İster istemez çünkü damlıyor elimizden. Tamamdır. Mikrodalgamın içinde de temizleyip. Şimdi mikrodalgamı da temizleyip. Zaten fazla bir şey yok aslında. Ama şöyle bir sileyim. Temizleyeyim. Onun temizleme bezini de ayrı koyuyorum. Onun temizleme bezi de burada. İçi için bu. Dışı için değil. Aha. Hocam. Gene bunun silikonunu çıkarttım. Anne ne yapıyorsun diyor. Temizlerken her yeri söküyorsun sen ya diyor. Ne yapayım oğlum dedim ya. Şimdi kalkın gidin. Mikrodalganızı açın. Mikrodalganızın şöyle bir tavanına bakın.
mikrodalganız varsa. Şöyle bir eğilin, tavanına bakın. Hani temiz mi değil mi? Değilse hemen temizleyin. Hemen yürü. Hemen. Bir sprey sıkın gelin ben izlerken. Heh. Ve bir daha mikrodalganızda bir şey ısıtırken kapak koymadan ısıtmayın. Hem sağlıksız hem de mikrodalganız kirleniyor. O yüzden öyle diyorum. Çok güzel oldu. Temiz oldu. Şimdi cam beziyle içini dışını bir daha bir sileyim. Fırınlarım içi zaten temiz, biliyorsunuz. Geçen gün temizlemiştim. Bu havalandırmaların bu açık yerlerine parmak girmiyor. O yüzden ben böyle ıslak mendille şöyle tozlanıyor haliyle. Toz oluyor mu? Oluyor. Hani evdeki süpürgelikler gibi düşünün. Ben böyle süpürgelik yaptırmadım ama süpürgeliksiz daha güzel. Çünkü o süpürgelikler beni öldürüyordu. Her gün tozunu alıyordu. Bak şimdi daha güzel. Şimdi burayı buhar makinesiyle bugün geçmek istemiyorum. Yoruldum. Bunları hemen şuradan bir toplayayım. Başka işlerine devam edeyim. Mutfağım falan da temiz. Bulaşık makinesi de şimdi biter. Biraz sonra da demirlerini koyarım. Orada tamamen bitmiş olur. Ben dayanamadım. Alt dolapları sildikten sonra üst dolapları da sildim. Gerçekten güzel oldu. Bunları koydum. Şimdi bulaşık makinesini bekliyorum. Bulaşık makinesinden de demirler çıkacak. Airfryer'in falan işte düdüklünün, elektrikli bakarat düdüklünün şeyleri de çıkacak. Onları da koyacağım. Tamam, bitti. Kahve içeceğim. Bir kahve yapayım hemen. Ben de kendime ödül kahvesi yaptım. Mikrofonumu da şarja takacağım. Ve birkaç yere aramam gerekiyor. Sponsorluklar için. Telefon numaralarını bırakmışlar. Onlarla da bir görüşmelerimi yapacağım. Şu bilgisayarı bir açayım. Onun önünde de birkaç işlerim var. Hadi.